Ngah ta hua. Lungdam mang ei. Halleluiah. Tuni Nipi ni, June kha Nipi thak sungah a itna hehpihna a kicing takin hong pia in ah a thak liklek lametna thak tawh, itna thak tawh hong muak Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Pawlpi mite i damkim hia? I omna ciatciat ah Topan damna thupha hong pia hen la, lungnop suahtakna khamuanna hong pia hen. I Topa hoih ahih manin ah, zingsang in ah Bible study Sia Hau tungtawn ahi zongin ah, worship leader Nu Dim tungtawn ahi zongin, musician-te, zahpiangte, tungpite, media enkhaite, siamliante tawh ko hong piak in ah na om ung ei. I vekpi in ah Topa min i pahtawi khop zel. Bible study-te, zingsang pan thu ngen Bible study-te la khawm in ah, biakpiaknate lui khawm in Topa min i phat khawm ziahziah a, Topa hong ompih dan mah in ah, tu zingsang in ah hua lai munah ka dinna mun ahi zongin ah, inn tung ahi zongin ah, Topa na lamdang in hong ompihna teng kilangsak in ah, i pawlpi sungah Topa hoih lua mahmah ahih manin ah, sim zawh loh ding a hehpihna thupha hong simsak banah, nul zawh loh ding lungdamna khituite tu zingsang hong luangsak ziahziah i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Ukzawhna, minthanna, vangliatna khempeuh i Topa tungah i pia ngiat hi. Pasian hoih ahih manin ah, i biak Pasian hoih ahih manin ah, a pawlpi hong phungvuh in ah, tu zingsang mahmah in ah zong Zoom sungah ka tut a leh, biakpiakna lui nuam, sawma khat tawh ahi zongin ah, neihsa tawh ahi zongin ah, biakpiakna lui nuam pawlpi mite a banban hong pai kei in ah, nakpi takin thupi sa ing. A pawlpi hong puah ngiat, mimal sungah Topa in ama kha hong guang ngiat ahih manin ah, tua Kha Siangtho in ah eite nisim i nuntak zia ding, i gamtat zia ding, amah tawh i kizop zia ding, pawlpi tawh i kizop zia ding Topa in a Kha Siangtho tungtawn hong telsak den ahih manin ah, biakpiakna lui thei kei mah ta lehang, biakinn zuan thei kei mah ta lehang, Jesu tawh nisim i kizopna kitat het lo in ah, neihsa tawh i biakpiakna i sehsuahte a kipanin ah, i piakkhiatnate kitat lo ahih manin ah, tuni in ka angtang mahmah hi. Tuni in ah hih pawlpi ah, a phuhsa pawlpi ah tua hong musak ngiat i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. I Topa pen hoih ahih manin ah, nisimin ei tawh hong omkhawm nuam pa hi. Nisimin hong kikholhpih nuam pa hi in ah, nisimin ah eite lungleng khuangai dingin hong deih lo a, giautau dingin hong deih lo a, ama kiangah om in ah amah tawh nuamsa tawntung dingah hong deihsak i biak Pasian hangin ah tu zingsang in ah nakpi takin lungdam ka ko hi. Worship nate ah, ahi zongin ah Bible study te ah tha ngah kimciat ding kilamen hi hang. Nungkal in ah miphak lite, Samaria kulh kongpi kiangah miphak lite, Samaria mite hotkhiatna uh Bible study ah i zak hi in ah, tukal in ah zong Samaria mihoih ci-in ah, Samaria mihoih tangthu Jesu i gen pen i za hi. Sanggam u le naute, Topa in hih tungtawnin bang a thakin hong musak hiam cih leh, le namdang mite kigawm in ah kahbia i cihte hi in ah, a ki-en neu, mi nin, mi bang lo a a ngaihsutte uh hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah hih Samaria mite tungtawn in ah na lamdang hon khat a pianna Bible study te i zak khit manin ah, tuni in nang le kei i hihna bel gina lo kha mai ding hi hang. A hat lo, a pil lo, sorry, a siam lo hi kha ding hi hang. A gina lo, a cing lo hi kha ding hi hang. Ahi zong tuni in ah Jesu tawh ahih nak leh, tuni in ah a gina lo khat le a gina mahmah Jesu a kimuhna leh na lam. Tuni in ah nang le kei zong khatvei thadah la kik in ah, i Topa maipha zong khawm in ah, ama kammalte lungngai khawm dingin ah Jesu min tawh hong cial nuam ing. Tua ahih manin ah tuni kikhupkhop ding hun tomno sungah Jesu kiang mah nuam pen ci-in ah thulu guan ding hi hang. Halleluiah. Jesu kiang mah nuam pen, nuam pen. Oh, tuni zingsang mahmah in zong Topa a thak in ah Jesu kiangah a nop penna thu, a nuam pen taktak ahihna thu keima sungah a thakin hong telsak ahih manin ah, ute naute, tuni in ah Jesu kiangah om kan ah a nuam om lo hi. Leitungah a nuam mun zong in ah mite, tourist te ahi zongin ah khualzin in ah, Uyopa tai ahi zongin ah, nitumna lam gam ahi zongin ah, gam nuamte zongin ah, internet te pan en in ah, hih teng nop tuak ei a cihna mun uah sum neite va pai in ah, va tawldam in ah, nopsakna va ngah uh hi. Ei Zomite mahmah zong a diakin Malaysia te bang, bang hangin ah ZCA pawlpi khawng a kimukhawm ngeingai hiam cih leh, i gam sangin a nuamzaw, a picing zaw ahih kei leh sumzon paizonna nek le tak a nuamzaw munah mun zonginah, nopna mun zonginah a paikhia hi a, Malaysia khawng, tu-inah USA khawngah, Aussie khawngah mun tuamtuamah i tung hi. Sanggam u le naute, tuni inah bang hanginah leitung mite inah lungnopna kitasam mahmah hiam cihleh, lungnopna, suahtakna, tawldamna i cih pen a ngahte bekin telinah, a tangte bekin tel ahih maninah, kuama sawl kul het loin, nu le pate pattah kul het loinah, damdamin golto inah, i golna tawh kizui inah, i letna tawh kizui inah, ei nopsak theih nading, ei lungnop nading, ei suahtak nading mi khempeuh in lamen ciat hi. Tua ahih maninah tuni inah zong i kikupkhop dinginah Jesu kiang mah nuam pen. Halleluiah. Topa in i thulu tawh nang hopih ngiat ta hen. Jesu kiang mah nuam pen sa ing. Tuni inah hih thulu i gen nadinginah kei mahmah in i Topa kiangah a nop pen ahihna a thakinah Topa in hih lockdown sungin hong telsak mahmah inah, ute naute, Jesu kiang ahih loh tak cianginah khat veivei Lai Siangtho sungah nungzuite khawng zong mu hi hang. Jesu mundangah pai inah amaute gunkuang khawng a tuan tak cianginah huihpi in leh mut cih khawng mu hang a, nungzuite tuipi tuihual tawh in buaisakinah gimin tawlinah lau-in ling uh hi. Ahi zong Jesu amaute kiang hong pai tak ciang daihna, nopna, suahtakna om hi. I Lai Siangtho sung mahmah zong minin penpen ahi, mimawh penpente, Samaria mite ahi zonginah, siahdongte ahi zonginah, numei paktatte ahi zonginah Jesu tawh tangthu na nei den uh a, Jesu tawh a kimu peuhpeuh inah Jesu kiangah nopna ngah mawk hi. Tuni nang le kei zong tel mahmah ding kong lamen hi. Jesu kiangah om i cih pen tu laitak bang hileh lockdown ahih maninah bang hunah ei Jesu tawh omkhawm ding? Biakinn ah maw, ahih kei leh koi munah omkhawm thei ding? Jesu tawh omkhopna munah nuam penpen ahih maninah, suahtakna om ahih maninah, tua omkhopna ngah den lehang i nuntakna bangbang dinmunah i om zonginah, sum le pai nei kei phial zongin, i mate bing phial ta le zong, Jesu tawh omkhawmte nuntakna pen a nuam penpen nuntakna ciam kha cih Topa ompihna a ngah khinsa khempeuhte in mite explain kul loin Topa ompihna nuai-ah a nopna, Topa anglum sung a nopna, Topa khebung sung a nopna tel mahmah dingin kong lamen hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu kiang mah a nuam pen hi. I innkuan a dingin, i mimal a dingin, i pawlpi a dingin Jesu kiang mah a nuam pen hi. Jesu kiang mah muanhuai pen hi. Jesu kiang mah nopna kicing taktak om pen hi, ci-in ah tuni-in ah a masa in kong gen nuam hi. Hih thu i kikup nadingin ah themcik khat Lai Siangtho Johan a lian 8-na sungah pasal tawh a mawh laitakin a kiman numei cih mu hi hang. Hong simsuk zalzal ning in ah, 1-na panin ah 11-na tan. Tua ciangin mi khempeuh a inn ciat uh ah ciah uh a, Jesu ahih leh Olive mual tungah a paito hi. Ahi zongin a zing ciangin zingsang tungin biakinn ah pai kik a, mihon tampi ama kiangah hong kikhawm uh ahih manin amaute tungah thuhilh ding a kipan hi. Tua laitakin thukham hilh siate le Farisai mite in pasal tawh a mawh laitakin a kiman numei khat hong paipih uh a, amaute mai-ah a dingsak uh hi. Tua ciangin Jesu kiangah, Sia aw, pasal tawh a mawh laitakin hih numei a kiman ahi hi. Hih bang mite pen suang tawh den lup dingin i thukham sungah Moses in na gen hi. Tu-in nangmah in bangci ngaihsut na hi hiam? Ci-in a dong uh hi. Hih bangin a dot uh ciangin Jesu a mawhsak theih nadingun a thangsiahna uh ahi hi. Jesu zong kunsuk a, a khutme tawh leilak a gelh hi. Amaute in Jesu kiangah dong teitei uh ahih manin amah zong dingin amaute kiangah, Note lakah mawhna a nei het lo pa in deng masa un, a cih khit ciangin kunin leilak a gelh leuleu hi. Ahi zongin hih kammal a zak uh ciangin amaute a khangam pen panin khat khit khatin paikhia uh a, a tawpna ah Jesu le a mai-a ding numei bek a om lai hi. A tawpna ah Jesu le a mai-a ding numei bek a om lai hi. Tua ciangin Jesu khuadak to-in numei kiangah, "Numei aw, amaute koi lai tung khin uh ahi hiam? Nang mawhsakin thu hong khen ding kuamah om nawn lo ahi hiam?" a cih ciangin numei in, "Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, "Kei zong nang tungah thu kong khen kei hi. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in," a ci hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin Topa Pasian mimal khat kim hong hopih ta hen. Kha Siangtho Pasian mimal khat kim hong hopih ta hen. A tawpna Jesu le a mai-a numei bek a om lai hi cih kammal in ah, tu zingsang ka nuntakna hong lawng in ah, tua kammal ka sungah hong lian mahmah ahih manin ah, a tawpna a om lai pen Jesu in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Sanggam u le naute, khat veivei a tawpna nei hi hang. Mihingte in a tawpna nei i hi aw. I minam vai-ah, i innkuan vai-ah, i pawlpi vai-ah, i mimal vai-ah a tawpna khat veivei nei thei zel hi hang. I mihing hihna lam tawp zel, i mihing hihna lametna hong om nawn lo pahpah khat veivei. I lawpnate hong khawl pahpah, a tawpna hong tung pahpah. I piakkhiat zawhna, i sepkhiat zawhnate a tawpna hong tung pahpah in ah, i thuak zawhnate ahi zongin ah, a tawpna hong tung pahpah thei hi. Ahi zong sanggam u le naute, tunin kong gen nuam hi. A tawpna Jesu om lai hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah! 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 A tawpna ah Jesu om lai hi mawk hi. Sanggam u le naute, tuni in i Lai Siangtho simna sungah Jesu kiangah nuam pen ahihna thu hih numei nun sinkha ahih manin ah, tomcik khat i Lai Siangtho tang tungtawnin Jesu kiangah nuam pen hi napi in ah, a nop penna a sinkha lo Farisaite, Jesu aw za khin napi in ah lehtai kik uh a, taimang uh a, ahi zong Jesu aw a za veve, a mawh penpen, a khial penpen numei in ah Jesu kiangah nopna ngahin lungdam takin ciahkhuan ngah mawk hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Den in ah Nu Dim Sian Hoih nu in ah la hong makai in ah, a hoih lo pente zong hoihsakin hong puah hong zun, a neu pente zong hong phawk. Topa minthanna ngah ta hen. I Topa pen a vanglian mahmah, a vangliatna kam tawh kigen zo ngei lo ding a, a sianthona kam tawh kigen zo ngei lo ding a, a hoihna kam tawh kiphat khin zo ngei lo ding a, a letna kam tawh kigen khin zo ngei lo ding a, ahi zong tua zah donga itna tawh kidimin a lian a hoih Topan a neu pente hong phawkin, a hoih lo pente hong angpom in ah, hong puah in, hong zun in ah, hong domto in ah, hong kih ngei lo, hong ning ngei lo, a biak Topa, a hoih Pasian a bia hi hi. Tunin tua hoih Pasian in ah mimal khat kim tungah a hoihna hong tungsak ngiat ta hen. Tunin Topa hoihna a sinkha lo ahih kei leh Topa hoihna khansa kha ngei lo. Aw Topa hoihna, mite in Topa hoih hi a ci hang, ken ka sungah Topa hoihna ka nei kha ngei kei, ka tang kha ngei kei a ci om leh, tu mah man Kha Siangtho in tua Topa hoihna nangma sungah hong telsak henla, na mitte hong hong henla, na bilte hong hong henla, a lamdang tua Kha Siangtho nopna, hoihna Topa in a thakin hong telsak ta hen. Tuni in ah tua Kha Siangtho nopna, Topa hoihna, Topa ompihnate ngah loh zawh sawt sim pian ta. Ngah loh zawh, tan loh zawh sawt ta. Kam bekin genin a yangtaka tan loh zawh om kha, om ta khawng i om khak leh, i lockdown nangawn zawh a tawpna tung dek ta hi. Ni 80 ci-in ah, MCO lockdown pen ni 80 hileh kilawm hi. A bei nading ni tawm bekin sam lai hi. A tawpna ah Jesu om lai ci. Halleluiah. MCO ni 80 sungah gilkial dangtakna, lungkhamna, sinkhamna, nidanga worship-te pongman ta i bawl theih lai dan in ah, Topa ompihna ngah nawn kei mai veng e. Aw, kei bekin Topa tawh kikholh dan siam kei mai veng na ci kha hiam? Lungkia kei in, a tawpna Jesu om lai ahih manin ah, nang a dingin ah tua Jesu in hong ngak lai hi. I lockdown man dek ta a, Jesu zong tuni in ah a tawpna pen ah om lai hi. Tua ahih man tua Jesu in a thakin tuni in ah khatvei hong hopih kik henla, ama kiangah a nop penpen ahihna, tu sun mahmah in, tu nitak mahmah tak ciang na innkuan sungah na mimal nuntakna hong tungsak ngiat ta hen. Halleluiah. I Lai Siangtho simna sungah a tomin gensuk pah ziau ni. A thu pen i zakzaksa ahih manin ah i vekpi in ah tel mahmah ding hi hang. A pasal tawh a mawh laitakin a kiman numei khat pen kuate mat hi mawk hiam cih leh, Thukham hilhin Lai Siangtho penpen in Lai Siangtho lumletlet in ah, Lai Siangtho a tel mahmah, a thei mahmah mite hi. Biakna mite hi, Farisai mite hi. Amaute in thu tel lua mahmah uh, a khuak uh cim lua mahmah, a mit uh vak lua mahmah ahih manin ah kua khial hiam, kua khial lo hiam cih pen tel lua mahmah mawk uh hi. Tua ahih manin ah ni khat ni-in ah pasal tawh mawh lai numei khat hong muh tak ciang thukham hilh siate, Farisaite in ah tua nu hong man uh a, hong kai uh in ah Jesu kiang hong tunpih hi. Halleluiah. Bang hang halleluiah ci ka hiam cih leh, Jesu kiang a nuam penpen mun pen Jesu kiang hi mawk ahih manin ah, tua numei pen Jesu zong ding a a vakkhia, a inn uh panin a kuankhia hi lo kha mai ding hi. Ahi zongin hampha ka sak pen, tua numei pen, tua ni pen Jesu kiang a tun ni hi mawk hi. Ahi zong Jesu kiang a tunna pen kua hanga tung hiam cih leh, Farisaite le siahdongte hanga tung hi mawk hi. Ama ut thu tawh a tung hi lo hi. A mawh laitak kiman mawk ahih manin ah, nial khuan om lo in dakto ngam lo mite in manin ah Jesu kiang tunpih mawk uh hi. Lam khat pan ngaihsun leng hi lua hi, man hi, ute naute. Tua mimawhnu in ah Jesu kiang lo ah koi lai mun ah daihna nopna ngah mawk mah ding. Farisaite zangin, siahdongte zangin Jesu kiang tun theih nadinga, siahdongte, Farisaite, sorry, siahdongte ci kha ing ei, Farisaite, thukham hilh siate a kizang hi mawk hi. Tuni-in ah a thupi penpen a Jesu kiang a tun pen a angtanuai ka sa hi. A tun ciang zong zum kha mai mah ding hi. Nuamsa kha lo mai ding hi. Ahi zongin ah Jesu kiang a tun limlim pen tuni-in ah a nop pen mun Jesu kiang tung mawk ahih manin ah a manmetna tampi tak ngah hi. Den ciang kikum lai ding hi hang. Hih lai munah Farisai mite, Pasian thukham hilh, Lai Siangtho hilhte hi uh hi. Jesu kiang tunpih uh tak ciangin ah, amaute in Jesu kiangah sagihna panin ah dong teitei uh ahih manin, sorry, ngana pan sim ning. Hih bang mite pen suang tawh denlup dingin i thukham sungah Moses in na gen hi. Tu-in nangman bangci ngaihsut na hi hiam ci mawk hi. Khat veivei thu um mite lakah zong, Khristian veivei piangthak mite lakah zong, khat veivei Topa tungkhua a kitai om thei hi hang. Topa, hua nu hua pa bangci hiam, bangci bangin a nang bawl lawmlawm hiam cih bangin a gen om thei hi hang. Ahi hang khial ka sa kei hi. Khat veivei khat le khat i kimuhna munah thu kikhen pah lo a, Topa kiang i kitutpihna zong a hoihna mun a om la, tuni-in ah Farisaite le thukham hilh siate hih numei Jesu kiang a tunpihna tungtawnin mu thei hi hang. Khat veivei mihing le mihing khawng kikawk pahin, suang tawh kideng pahin, tuni-in ah bangci ding hiam? Mosi in bel suang tawh denlup ding hong hilh hi ci mawk hi. Tuni-in a kidengdeng lo ding Topa mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian mite kidengdeng lo ding hi hang. Pasian mite i makaite dengdeng lo ding hi hang. Piangthak mite in i mite dengdeng lo ding hi hang. Tui hih kammal tungtawn Topan kei bang hong telsak a, ka lungsimah nakpi tak hong sem hiam cih leh, mawh nei mite zong dengdeng lo ding hi hang. A piangthak thei lo zu khamkhamte zong dengdeng lo ding hi hang. Tuni-in ah piangthak thei loin sanggam u le naute pawlpi sungah ahi zongin, ka it mahmah Zomi sanggam u le naute, Jesu itna tel kha loin biakpiakna sungah nang a dingin khual tawh kibangin nuamsa loin ah, Pasian thu kigenna munah nang na ta kei kha hiam? Nuam na sa kei kha hiam? Piangthak mite tung panin ah nangma thangah loh nading ahi zongin ah, ko keimah ma kipanin ah piangthak mite in ah hong kawkkawk kha in ah, Farisai mite mah bang ka Moses thukham in bel den ding hong ci hi, nang bang ci na hiam ci kha in hong dengdeng kha kei uh khak uh leh, piangthak mite ka mawhna hong maisak un. Piangthak ing a kicite, note ettehtak ding a om lo kha kei uh leh ka mawhna hong maisak un. Tuni-in ah pawlpi sungah hi ta leh, minam sungah Topa in hih thu zan nitakin ah nakpi takin ka lupna khan sungah hong telsak ahih manin ah, tuni-in ah mawhmaina kong ngen hi. Tuni-in ah Jesu kiang na tun ding kong deihsak hi. Mimawhnu Farisaite in Jesu kiang tunpih kha ahih manin ah hampha ka sa hi. Tuni-in ah khat le khat i kiko phial leh zong, Topa ci-in ah khat le khat kideng lo zaw in, i tungah hoih lo khat, hong gen siasia khat ahi kei a leh, hong zuakzuak khat ahi kei a leh, haksatna hong tun den kei khat, innkuan sungah, unau sanggam sungah haksatna hong tun den kei khat pen Topa kiang tunpih zaw ding hi hang. Halleluiah. Farisai mite in zong hih lai munah numei in pasal tawh a mawh lai muh lian uh pen suangtum tawh na deng pah mawk le uh na man het lo ding hi. Ahi zong Jesu kiang na tunpih khakna uh pen thupi ka sa hi. Jesu kiang hong tunpih uh tak ciang a tomin gensuk ding hi hang. Sagihna ah amaute in Jesu kiang dong teitei uh ahih manin amah zong dingin amaute kiangah, note lakah mawhna nei le uh pen in, note lakah mawhna a nei het lo pa in deng masa un, a cih khit ciangin kunin leilakah a gelh leuleu hi. Ahi zongin kammal a zak uh ciangin, halleluiah, mawhna nei keng a ci pen hong deng masa ve vua leh ci-in ah Jesu in ah Farisaite kiangah, nin a kisanu, mawh nei a kisanu dakto ngam lo, amaute mah kuncipin denlup ding cih pen i thukam Lai Siangtho in hi lo hiam? I tawitawi Lai Siangtho in hong hilh hi lo hiam? Na nge leh nang zong thugengen khat na hi teh, bang cih ding na hiam Jesu aw ci-in ah Farisai mite in hong dot tak ciang, Jesu in dawng pah nuam lo napi in dong teitei mawk ahih manin, tua hi leh no teng lakah mawh nei keng a kici pen khat in ah hong deng masa un, ci hi. Ute naute, tuni-in Pasian thu umte, Khristiante khat le khat a kideng dingin ah, khat le khat a kimawhsak dingin ah, kuan mawhna nei lo, mawhna nei keng a ci pen in deng masa un cih kammal in tuni-in mimal khat kim hong hopih ta hen. A diakin a piangthaksa mite Topa in hong hopih ta hen. Bangzah vei i kim i pamte i dengdeng kha hiam? Khat veivei cimtak, bangzah vei cimtak kha hiam? Topa in khat vei thangguan kik hen la, hih kammal tungtawnin Topa in na gamtat zia ding khat vei hong hilh kik ta hen. Na taihuaite tawh na kizop zia ding, na unau na sanggamte tawh na kizop zia ding, na kim na pam ah na ngaihsut dan a hong om lo, gamta thei lo, na kim na pam na kiangah Topa in nang tungtawn a thupha a piak nop mite, nang tungtawn a kikhelsak nop mite, hih kammal tungtawnin Topa in khat vei hong hopih kik hen la, Jesu kammal Topa in na bil tektek ah na zak theih nading na bil hong honsak ta hen. Farisaite in hih kammal a zak uh tak ciangin ci hi, Lai Siangtho simna sungah, amaute in zong hih kammal a zak uh ciangin amaute a khangam pen panin khatkhat in paikhia uh a, a tawpna ah Jesu le a mai-ah a ding numei bek a om lai hi. Farisaite in Jesu kammal za a, Jesu a nuam penpen, Jesu kiangah nopna ngah nai lo hang, nambat khat ah mi mawhna bekbek a mu a ente in Jesu kiang hong tun uh tak ciang amau mahmah mawh ahih lam hong kitel mawk uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, Isaiah te in Topa muh tak ciangin a en ngam lo in lei-ah boksuk uh a mai uh sel uh hi. Lai Siangtho Lui sung a mi siangthote Topa tawh kimuh tak ciang, vangliatna in tuam tak ciang lei-ah boksuk uh a Topa mah kiniamkhiatin, kei Topa na mah bangmah hi keng ci den uh hi. Aw Topa in tuni nang hopih ta in, kei hong hopih ta hen. Topa in hong hopihna kammal suak ta hen. Jesu kiang a tung Farisaite in Jesu aw a zak uh tak ciangin ah, nidangin bel mite mawhna bekbek kawkin, mite mawhna bekbek kawkin ah, mite a mawhsaksakte in tu-in ah mawh nei ahih lam hong kiphawk mawk hi. Jesu in ah kei ka pai leh hoihzaw ding hi. Bang hang hiam cih leh Huhpa Kha Siangtho note a huh ding kong puak ding a, tua Kha Siangtho nambat khat a bang lak ding hiam cih leh mawhna thu hong lak ding ci mawk hi. Ute naute, tuni-in mi mawh i hih lam, mi khial i hih lam, a cing lo a tak lo kihhuai i hih lam i kitel mateng a siangtho pa tawh kimu thei lo hi hang. A siangtho pa tawh kimu thei lo hi hang. Tuni-in Topa in hong hopih hen la, Farisai mite bang a bang lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Jesu in a kongkhak ah ka ding a, kong ka kiu hi. Mangmuhna Lai Siangtho sungah ka aw za-in kong honte kiangah ka lut ding a, amaute tawh an ne tui dawn ka omkhawm ding ci hi. Farisaite in Jesu aw za napi-in Jesu kiang om suak ding hi a, bang hang Jesu kiang pan tai mang mawk uh hiam? Nidangin mi mawhna bekbek a muh phial le zong tu-in a mawhna kitel ta ahih manin khukdin sukin Topa ko zong hih numei mah bangin a mawh hi ung. Hotkhiatna ngahsakin suahtakna hong pia Messiah na hihna ka tel uh hi ci-in thum le uh. Tua ni-in Farisaite in zong hotkhiatna a ngah ni uh suak mawk ding hi. Ahi zong Topa kammal za napi-in a lungsim kongkhak uh hon lo ahih manin tai mawk uh hi, khat khit khatin taikhia uh hi. A tawpna ah Jesu le a mai-ah numeinu cian lai ci Topa minthanna ngah ta hen. Farisaite a bang lo dingin Topa in thupha hong pia hen. Topa in bang kua peuh bang peuh zangin ah hong hopihpih nuam hi. Facebook pan zong hopih thei hi. Tuni mahmah zong Topa hopihna na zak leh na omna mun pan khukdin inla Topa maipha na zong in. Topa na sam pah lianin suakta ding hi teh. Ken sin ngun mahmah hing. YouTube panin Pasian kammal ngai-in Lai Siangtho simin kei bek ka om tak ciang Topa Kha Siangtho hong lawngin Topa aw ka zak nak le khukdin sukin Topa mai-ah surrender hing. Tuni nang zong tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in hong lawn nak le lem mahmah hi. Biakinn sung khawngah sermon khawng khat veivei tha ngah lua mahmah. Sermon-te, pastor-te in thu ngen tak ciang tha ngah lua in ah, worship-te nong makaih tak ciang Topa hopihna awte za in, ahi zong i ut bangah i ki-ap hun ding om lo mawk hi. Mipite nong mu ding ahih manin ah mite muhna ut bang ki-ap thei lo hi hang. Ahi zong tu laitak lockdown sung pen i aw, i lupna khanah, i omna munah Topa kammalte ngai in, Topa kammalte simin, Jesu kiangah, Jesu zuan in ah i om tak ciang a kammal i zak hunhunin ei in hi mawk ahih manin ah khukdin suk pahin Topa lungdam lua ing ci-a lungdam ko thei hi hang. Ute naute, hih lai munah Farisaite in kammal za napi-in pai mawk uh ahih manin ah amaute lungdam san ciah lo mawk hi. Jesu kiangah lunggulh taka, Jesu kiangah tung limlimte, Jesu kiang mah nuam pen mawk ahih man tua nop penna mun panin a ciah kik limlimte pen a lungdamsa, a cidamsa, mitdelte mitvaksa in ciah a, bengngongte bilvaksa in ciah a, khelbaite lam pai theisa in ciah a, lupna phek tawh a kipua mite in a lupna phek uh pua kikin a ciah khuan Topa in pia mawk hi. Bang hang hiam cih ama kiang pen a nop penpenna mun hi mawk ahih manin hi. Tuni in ah Farisaite bang loin Topa hopihna i zak ni ni-in i lungsim kongkhakte ho hon pah in ah i sungah lutsak ding hi hang. Kongkhak ah ka ding a, ka aw kongkhak kiu in ka om hi. Ka aw a za mite in kong hon in leh amaute inn sungah ka lut ding a, amaute tawh an ne tui dawn ka omkhawm ding, i Topa in ci hi. Isaiah Lai Siangtho sungah hong pai un, na mawhnate uh kikum khawm ni. Hong pai un, thu kikum khawm ni ci. Khat veivei i cin loh, i tak lohna khawng i ci le sa hong let luat tak ciang Topa mai en haksa sa semsem. Topa mai vai zon ding khawng hamsa sa semsem. A hiang tua laitak lian mah Topa in hong pai un, kikum khawm ni, hong pai un, kikum khawm ni sanggam aw. Ka hoihna, kong ompihna na ngah loh sawt lua ta. Nidanga Topa hoih mah sia cin khitui luangin, naptui luangin kong ompihna sua nuam na sak mahmah hunte na phawk lai hiam? Sawt lua ta, hong pai in ci-in ah Topa in hong sam den zaw hi a. Hong pai un, na thu kikum khawm ni. Na mawhna tawh sandup a sanzon vuk bang kong ngosak ding hi ci hi. Halleluiah. Khat veivei en bel Topa themcik khat kei le kei in kipuah phot ning. Kei themcik khat hong hoih phot ning, tua khit tak ciang pai ning cih danin ah khat veivei ngaihsun kha thei hi hang. Ka zu ka zate nusia phot in, ka gamtat hoih lohna, ka zongsat hoih lohnate nusia phot in, ka phone-te nusia phot in, ka zongsat hoih lohnate nusia phot in, tua khit ciang Topa kong zuan ning hi cih bangin ngaihsun kha thei hi hang. Topa in bel hong pai photphot in, a vekpi-in hong pua in, van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding ci Topa minthanna ngah ta hen. I Topa pen na van gikte nusia inla, tua kei deih loh teng tua nusia inla, tua khit ciang hong pai pan in hong ci hi lo a, i van gikpi mah tawh i hih ban dana a nopna penpen mun ama khebungah pai dingah Topa in nisimin hong hopih den a, nisimin hong zawn den a, nisimin a kammal a aw nem hong zasak nuam den hi. Tunin Topa aw na zak le na lungsim khauhsak ken, Jesu zuan in. Tunin hotkhiatna ngah nai lote hih lockdown sungah, hih COVID-19 hangin ah mi tampi in hotkhiatna ngah ding Topa deihna hi dingin ka lamen hi. Lai Siangtho sungah mi khempeuh in thuman thutak thei-in hotkhiatna a ngah ding pen Topa deihna ci ahih manin ah, tunin hih lockdown sungah a gup ngah nai lo, a piangthak nai lote in Jesu zuan a, Jesu khebung panin ah gupngah i kitel hun a suah ding nakpi takin thupi ding hi. Tuni-in ah Jesu hong sapna aw za inla, na lungsim khauhsak inla, Jesu zuan in. A lian mahmah gupkhiatna thu don lo in om lecin, mawhna dan tawh bangci bang kipelh thei ding na hiam ci-in ah Hebrew Lai Siangtho sungah mu hi hang. Sanggam u le naute, i Topa pen a hoih Pasian hi. A neu pente a phawk Pasian hi. A mawh pente a siangthosak nuam Pasian hi. Tuni-in hong cimtak ngei lo, piangthaksate zong ama hoihna a mu nawn lo. Leitung thu le la le mediate le thu tuamtuam khimcipin a vuk nelhcip mite zong, van gik pua gim mite aw, ka kiang hong pan, tawldamna kong pia ding hi. Keima hakkol puak kisin un, ka hakkol puak zang, ka hakkol puak nuamin ka van a zang hi. Topa in ama van, ama a hakkol pua dingin ah hong sam den hi. Sanggam u le naute, tuni-in ah Jesu aw i zakna hi ta hen. A tawpna Jesu le numeinu bek a cian lai hi. Hih thu ka lungngaih laitakin ka khitui hong tak datdat mawk hi. Ahi mah ahi hi. Jesu kiangah a nop penna mun a tung, Jesu kiang mah nuam pen i cih mah bangin Jesu kiangah a tung dena nu khat vei en kik le hang. Jesu zong dingah a inn pan pusuak hi lo napi, ci le sa deihna zui-a a pusuak hi napi in, a mawhna tektek kiman in ah Jesu kiang tung mawk hi. Tuni-in hih lai mun pan bang sin ding hiam cih leh sanggam u le naute, i cin lohna tektek mah in, i mawhna tektek mah in Jesu kiang hong tunpih ding nakpi takin thupi hi. Cing lo na kisak a hiam, tak lo na kisak a hiam? Thukham hilh siate in ah Jesu kiang tunpih mawk uh hi. I gen theih zel mah bangin thukham in pen hong honkhia zo lo a, mawh i hih lam, gina lo i hih lam bek hong lak a, ahi zong tua thukham hilh siate in Jesu kiang a tutpih tektekna pen nang le kei a dingin thu hong gengen hi lo hiam? I mawhna, i khialhna, i gitna lohna, i tak lohnate in pen koi lai-ah hong tunpih leh hoih ding hiam cih leh Jesu kiang hong tunpih ding hi mawk hi. Topa in tuni nang hong hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho in tuni-in Jesu kiang tunpih ta hen. Lunggulhna dangtakna hong guansak ta hen. Na sungah dangtakna hong guansak ta hen. Sanggam u le naute, hih hun manpha mahmah hi. Hun manpha mahmah hi. Roma lian 1 a neu 16, 17na sungah, Roma lian 1 a neu 16, 17na sungah, Roma lian 6, sorry, Roma lian 1 a neu 16, 17na sim nuam pak hi hang. Bang hang hiam Lai Siangtho sim nuam ka hiam cih leh, Martin Luther in ah 17na hong simkhak tak ciangin ah, aw Topa kiangah diktatna ngah theihna, hoihna ngah theihna pen hih thu na hi mawk ei cih hong tel mawk ahih manin, kuama sermon lohsa in, kuama hilh lohsa in, Pasian kammal a simna mun panin ah thakhat thu in ah a ngaihsutna, a ngaihsutna hong kikhel a, hong kilaih a, tua ni a kipanin ah Reformation i cih, mate, kikhelpina hong piang hi mawk hi leitung Khristian tangthu sungah. Roma lian 1 a neu 16, 17na bang na ci hiam cih leh, lungdamna thu ka muang mahmah hi ci Paul in, halleluiah. Lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Judah mite, tua zomin minam dangte, thu-um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Tua lungdamna thu pen Lai Siangtho sungah Pasian a upna hangin amah tawh pawlkhat ahi mite nungta ding hi. A upna hangin, Pasian a upna hangin amah tawh pawlkhat ahi mite nungta ding hi. Ci-in a kigelh mah bangin Pasian amah tawh a kipawl theih nadingin mite a bawlna zia, Pasian in mawhnei mite le a siangtho amah a kipawl theih nading a bawlna zia lungdamna thu in hong kilangsak hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Tua pen a patna panin a tawp dongin upna hang bek tawh ahihna thu hong laktel hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, pianthakna, gupngah kitelna i cih pen, hotkhiatna ngahna i cih pen nang sep kei sep upna hi lo a, Jesu in singlamteh tawh a sep, Jesu in singlamteh tawh a zawh upna ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. A tawp dongin upna hang bek tawh ahihna thu hong laktel hi. Jesu kiang panin ah, Jesu khephung panin ah nopna daihna i ngah theihna, lungdamna thu kua tungtawn hong kipia? Pa in a Tapa neihsun Jesu tungtawnin leitung mi nang le kei hong it lua mahmah ahih manin ah hong paisuksak in ah singlamteh tungah eite mawhna tang dingin hong sisak a, i mawhna khempeuh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi ci-in Kolosa a lian 2 a neu 13, 14, 15na sung om hi. Nang le kei a dingin Jesu pen leitungah hong paina pen mawhneite a mawhna pan a honkhia ding ci hi. Halleluiah. Mite totcil, mite pampaihte a zong ding hong pai ka hi a, mihoihte a zong ding kong pai kei hi ci Jesu in. Galpa Satan bel a gu ding, a that ding, a susia dingin hong pai hi a, kei ka hih leh ka tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna kicing a neih nadingin hong pai ka hi ci. Hih numeinu a dingin hong kicing taktak mawk hi. Jesu khephung hong tung mawk ahih manin Jesu pen a sep ding, mawhnei mite honkhia ding hong pai mawk ahih manin ah a sep ding lian ama mai-ah hong kilui phei ahih manin ah, tun nang kuan hong mawhsak lai hiam numei aw ci-in ah numei kiangah gen a, kuamah om nawn lo ahih manin kuamah in hong nang mawhsak lo hi. Ken zong nang kong mawhsak kei hi. Mihing Tapa pen mite a mawhsak ding, mawhsakna thukhen dingah hong pai hi lo a, mawhnei mite a honkhia dingah hong pai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ken zong nang kong mawhsak kei hi. Pai inla bangci ta, mawh nawn ken ci mawk hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Rom laikhak a lian 5:16na sungah Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khelhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khelhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mah in ci. Topa minthanna ngah ta hen. Dik hi cihna piak khong thupha om hi. Jesu mai-a numeinu pen a taktakin ci leng kilawm kei lo ve aw, kilawm kei. Ahi zongin mawhna tampi tak a om khit tak ciang a kilawm lopi mah in dik hi cihna piak khong thupha pen kua tung pan hong pai hiam cih leh Jesu Khazih tung pan hong pai hi. Topa minthanna tang ta hen. Mosi tung pan thukham hong pai a, Jesu tung panin ah hehpihna le itna thu hong pai hi. Jesu in ah tua pen kei in ah thuman thutak ka hi hi, nuntakna ka hi hi, lampi ka hi hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung kei ding hi ci hi. Jesu in ah thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutak in note hong honkhia ding, hong suaktasak ding hi ci. Johan a lian 8 a neu 10, sorry, Johan Johan a lian 8, dena numeinu khit tak cianga hong pai phei leuleu in ah Jesu a thugennate zom in ah Johan a lian 8 a neu 32na sungah, tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Hih lai munah thuman i cih pen thudik, thuman thudik i cih pen hi. A mawhte pen mawh hi cih pen thuman hi a, a mawh pipi mah dik hi cih pen thudik, thuman thudik Topa kiang bek pan hong pai. Tua hangah Jesu in kei pen thuman thutak ka hi ci hi. I am the truth a cih pen, tamateia i cih pen hi mawk hi. Sanggam u le naute, hih nu, hih mawhnei nu pen Jesu pen tamateia hi kei leh suangtum tawh denlup ding hi lel hi. Ahi zongin a mawhpi mah dik hi cihna pen koi tak kingah hiam cih leh Jesu kiang pan bekin kingah thei. Topa minthanna ngah ta hen. Khelhna khat om khit tak ciang mawh hi ci-in mawhsak thukhenna om a, khelhna tampi tak om khit tak ciangin a kilawm lopi mah in dik hi cihna piak khong thupha om hi. A kilawm lopi mah in dik hi cihna piak khong thupha a ngah kei mahmah zong tuni in ah Topa in hih lai mun hong dingsak mawk hi. Ka hoih lohna, ka cin lohna teng lak pan a kilawm lopi mah in diktatna hong pia ahih manin ah, ahi zong tua diktatna in ah ka nuntakna hong sekin hong puahin a hoih dingin ah aman hong sek toto hi. A Lai Siangtho tua Rom a lian 5na sungah hong sim lai pak ning ei. Tua diktatna ngah mite pen kuate ding hiam cih leh Rom a lian 5 a neu 17na, mi khat bek mawhna hangin sihna in hong uk ahih leh mi khat mah hih Jesu Khrist hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zaw kan ding hi ci. Halleluiah. kilawm lopi in dik hi cihna hehpihna a ngah mite, midik a pomsan mite pen nungta in thahat zaw lai ding ci ahih manin ah Jesu in ah a kilawm lopi mah in mawhsak nawn lo a, ahi zong pai inla mawh kik nawn ken cih tawh kha hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua nu tangthu ah mawh kik hi cih i mu nawn kei a, Lai Siangtho siam pawlkhatte in ah sathau namtui sukham in ah a lu tungah sung pen hih nu hi ding hi ci-in ah a um zong mi tampi tak om hi. Jesu kiang, Jesu kepung pen nuam pen hi ci-a a telsa nu in ah Jesu pen hong delh kik zel mawk hi. A luang a sih khit tak ciangin ah zong a luangah sathau namtui a buak numei pawlkhat om a, tuate zong hi kha thei ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in kankhia uh hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna tungtawn mah bangin ah i hih dandanin Jesu kiang zotna, i mawhna pi mah tawh, i cin lohna pi mah tawh, i zongsatna hoih lo pi mah tawh Jesu zuan photphot lehang na mawhnate uh sandup bang a san zong vuk bang kong ngosak ding hi. Vangik puak gim mite aw, ka kiang hong pan, tawldamna kong pia ding a ci pan i vangik teng ahi leitung ci le sa haksatna, i khen zawh loh, i nusiat zawh loh khempeuh hong lakkhiatsak ding a, a kilawm lopi in ah diktatna hong pia pan, diktatna hehpihna a ngah mite pen bang cisak ding hiam cih leh, Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta bek hi nawn lo in ah bangci lai ding hiam cih leh thahat zaw lai ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Kei hong thahatsak Jesu hangin na khempeuh ka hih thei hi ci Paul in ah a sungah, kei sungah a nungta pen kei hi nawn loin ka sungah a nungta Khazih tungtawn a nungta ka hi ta hi ci. Tua pa na sungah hong nungta peuhpeuh leh kongkhak kiu in kong ngah kawm a, ka aw za in hong hon mite kiang ka lut ding ci ahih manin, tua pa kong hon peuhpeuh phot in ah, kongkhak hon peuhpeuh phot in ah amah hong lut peuh leh, mimawh pen nangawn in Jesu a up leh, Tedim labu suahsa ah a up phetin Pasian ta suak ci. Halleluiah. Tua hangin Paul in ah Rom a lian 1-na sungah lungdamna thu pen ka muang mahmah hi. Nambat khat ah Judah mite, nambat nihna minam dangte, nambat thumna thu um mi khempeuh a honkhia thei Pasian vangliatna hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Hih nu in ah tua a honkhia thei Pasian vangliatna tua ni in ah ngah mawk hi. Sanggam u le naute, i hun hong zau pian ahih manin ah tua zah tawh tua teng a gen nuam i hi hi. Tua lockdown sungin ah ka lungsim nakpi takin Topa in hong lawng hi. A nuam penpen Jesu kiangah pianthak ma-in, i pianthak ma, ahih kei leh gupngah kitel ma, Jesu itna i tel ma-in piangthak kha lehang leitung nopsaknate a tan dandan ding bang ka ngaihsun kha ngei a, piangthak leng nuam nawn lo ding dan ka ngaihsun kha a, ahi zong Topan zani in ah ka inn a tangval ngate kiangah Topan teci hong pangsak hi. Halleluiah. Nuam lo ding hi, no teng zong piangthak lecin uh Topa min i pahtawi khawm ziahziah ding a, a nuam lo ding no sakha nop cih takin nuam Topa ompihna sung, Jesu kebung tungin ah Topa pahtawi leng maw kisuai. Halleluiah. A sinsate bekin thei tak ciang a sin lote thugen um kei bo ci kai ve. Halleluiah. Topa zia, Topa hoihna, phatna, biakpiakna cihte khawng pen a sinsate gen um ding hi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. A sin ngei lo, a phat ngei lote gen khawng a kingak mawk leh a sin ngei lo a nopna ciam kha lo mawk hen man tel lo hi. Piangthak nai lo ka din piang, kei zong ka pianthak ma-in pen piangthak mawk peuhmah leng, nipi sim a kikhop den kei ding, sermon saupipi ngai den kei ding, biakpiakna lui den kei ding, worship saupipi ding kha den kei ding, tua bang peuhmah lawm le gualte tawh a piau banga nopsakna bawl thei nawn lo ding cih bang ka ngaihsun kha ngei hi. Tuni-in ah hih thugen a za ka it sanggam u le naute, tua bang na ngaihsun na om kha uh hiam? Tua bang hi lo hi. Nop cihtakin nuam hi. Jesu khe kiang nop cihtakin nuam, nop cihtakin nuam hi, nuam penpen hi. A omsate, a ngahsate in dangtak mahmah uh hi. Tua ahih manin tua lai mun pan Topa in na khempeuh hong sap lai mawk hi. Tua lai mun pan Topa in kei hong thahatsak Jesu hang na khempeuh ka hih thei ci mawk ahih manin, Jesu tawh na kithuah ma na hih zawh loh hamsa na sak mahmah khempeuh pen koi laitak pan Topa in hong sap lai ding hiam cih leh, Jesu tawh na omkhopna ama khebung pan, a nuam penpen amah tawh na omkhopna panin ah, nidang a haksa na sak mahmah, nidang a na kihtan mahmah pawlkhat pen baih takin, olno takin hong zawhpih ding hi. Tua hangin a Paul in kei hong thasak Jesu a na khempeuh ka hih thei hi a ci ahi hi. Jesu kiang nuam penpen hi. Sanggam u le naute, tunin kong zawn nuam hi. Hih numei hoih lo nu tungtawnin Topa in hong telsak ta hen. Jesu khephung panin aman mawhsakna ngah lo in ah diktatna ngah mawk hi. Mawh nawn loh theihna zong om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah a hoih pen i hih loh hangin ah piangthaksa Jesu tawh tam a kimumu, nisimin Jesu tawh a kikhawlte in ah a nuntakna teci pan ding nei den hi. Mawh nawn loh theihna, nidanga hih hih ngeite hih nawn loh theihna, nidanga dawndawn ngeite dawn nawn loh theihna, a teptep ngeite tep nawn loh theihna, a zongsat lui hoih lote zongsat nawn loh theihna pen Jesu khephung panin ah Topa in hong sap lai, hong pia ngiat hi. Tua Jesu in pahtawina minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. La hong suak mahmah khat zani in ah om ahih manin ah hih la i sa ding a, na ki-ap in. Topa na khephungah cih la sa nuam hi hang. Tu laitakah i worship makaite ahi zongin ah, Topa tawh kizopna la hong phuak Sia CK Khaite ahi zongin, Sia Kim Paute ahi zongin, Sia Siante ahi zongin ah, Sia Thang Tawngte a diakin ei Zomi sungah nakpi takin ah amaute hangin lungdam mahmah hi hang. Topa tawh kizopna, Topa tawh kizop theih nadingin la tampi tak hong phuakkhia uh a, hih late kei bang ka sak tak ciang ka khituite luangin Topa hoihna a thuk zaw a zai zaw in a la thu sungah i nuntakna kidiahsuk in ah, aw, lungdam huai ka sa mahmah hi. Hih bang Topa mizat mite i minam sungah Topa in hong piakkhak a diakin khangthak vive hi lai uh in hampha ka sa mahmah hi. Na hoih hi, sorry, Topa na khephungah cih la. Sia Sian a hi kha ngel inteh. Topa na hoih hi, sorry, Topa na khephungah cih la sa in ah ki-ap khawm ding hi hang. Hunte zong sau pian ahih manin ahi zongin hih sermon na zak ni ni-in na ki-ap in thungetna tawh hong nungzuih ding hi. Topa khephung na tun nak leh na khempeuh kicing hi. Nopcih takin nuam hi. Pasal tawh a mawh lai numei Topa khephung pan lungdam sa in ciah hi. Dingin ka zonna mun, a tawntung ka nopna, dangdang sang manpha zaw, Topa nangma khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sungkiatna, vandik teng kisuakna, Topa na khephung ah ka hih bang kong sawt ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem, Topa na khephung ah kong zot ciang om sukin nong dom to. Na ang sungah nong pomcip hi, na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Lungsim tamzan ciang damna mun, nop hun dah hun ka tunna, mun dang huaina om nawn lo, nopna vive ding. Nuizel kapzel Topa nang, amen. Laitak kiholimna mun, ka lungdam a mun, mun a vive kidim. Topa na khephung ah ka Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Amen. Na khe phungah kong zot ciang aw sungin nong dop tawh, na ang sungah nong pom cip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa ing. Topa na khe phungah kong hih bang kong zot ciang hong sang in. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah kong zot ciang aw sungin nong dom to, na ang sungah nong pom cip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa ing. Sanggam aw, Jesu le a mai-a numeinu bek a tawpna cian lai. Halleluiah. Tuni-in kei mahmah nuntakna, sanggam u le naute aw, hoihna nei keng. Topa mai-ah ka hoihnate kisaktheihpih ding khat zong ka nei kei. Nang zong Topa mai-ah na hoihna saktheihpih ding nei tuan lo na hi. Tua hi leh kei zong Topa mai-ah lungdam thei ka hih leh nang zong bang hang lungdam thei lo ding? Na mawhna a lian pen sa zenzen na hiam? Nang mawhna, nang khelhna bek nang a cing lo pen kisa zenzen na hiam? Tuni-in Sia Lian Bawi mahmah zong, aw, tua a kilawm lopi man diktatna thupha om kei leh, aw, diktatna thupha om kei leh hih lai munah ding thei lo kei ding ka hi. Tuni-in Jesu na zuanin, Jesu mai-ah na khukdinin, lungtang sungah uptakpina tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah a, kam tawh pulakna in hotkhiatna ngahsak hi ci hi. Jesu na Gumpa le na Topa dingin na omna munah pulak in. Gupkhiatna ngah nai lo ka sanggam u le naute na om kha hiam? Na hih dandanin Jesu in sang zo lo ve aw. Mi pasal tawh a mawh kim lai a kimu numei nangawn, Jesu mai-ah mawhsak thugenna thuak lopi. Jesu in kei mite totcil le pampaihte zong dia kong pai hi. Mihoihte zong dia hong pai ka hi kei a, mite a totcil, mite a pampaih, mite a zong dia hong pai ka hi ci. Sanggam aw, zan nitakin nang a ding thugenna neihsak khin ka hi. Zan nitakin thugenna neihsak khin ka hi aw. Topa mai-ah kiniamkhiat takin na ki-apin, hotkhiatna na ngah ni Topa in hong suaksak ding hi. Paul in hih lungdamna thu ka um mahmah hi. Ka muang mahmah hi. Judah mite honkhia a, minam dangte honkhia a, a um mi khempeuh a honkhia zo uh Pasian vangliatna ci hi. Tuni-in tua Pasian vangliatna, hotkhiatna vanglianin na omna munmunah Topa in hong lawng henla, hotkhiatna na ngah ni nai hong suaksak ta hen. Singlamteh tua a taklam a pa na ngaihsun ngei maw? Mite muhna mithat hi lo maw tua pa? Mi a thahna hangah, a mawhna hangah singlamteh kiangah, Jesu kiangah a kikhai hi lo maw? A mawhna in Jesu singlamteh kiangah a tunpih lo maw? Mite muhna mithat pa mah hi lai a, ahi zong Jesu in nang tuni-in Paradis ah nang tawh i omkhawm khin zo hi. Si nai lo hi, tua laitakin Jesu in a gen laitakin. Ahi zong tuni nang tawh Paradis ah i omkhawm khin zo hi ci lo hiam? Mite muhna mithat mah hi lai hi. Tuni-in na hotkhiatna, lungdamna thu sangin hotkhiatna na ngah ni Topa in hong suaksak ding hi. Sanggam aw, tuni-in Topa aw na zak le na lungsim khauhsak ken, Jesu zuanin. Kua gen, kua gen cih kisai kei. Sia Lian Mawi gen, kua gen cih kisai kei. Tuni-in nang a ding hotkhiatna ni na suaksak nop leh, Sia Lian Mawi zong muh kul kei. Sia khat peuh zong telpih kul masa kei. Mithat pa le Jesu kiho ziau in, tuni nang tawh Paradis ah i om khin hi cih na ngah a, a tawpna ah pasal tawh a mawh kim lai numei Jesu kiang kitunpih nu pen, a tawpna Jesu le amah bek cian lai a, ken zong kong mawhsak kei hi, thu kong gen kei hi. Pai ken cih Jesu khehphung pan ngah hi. Sanggam aw, midangte kitamsap kei. Midangte kisam masa hi kei. Nang le Jesu, nang le Jesu. Jesu khehphung pan hotkhiatna ngah ta in. Amen. Hallelujah. Lungsim tamzak damna mun, nop hun dah hun ka tunna, hehpihna kicing nopna mun dang ka teh thei dia. Nuizel kapzel Topa nang tawh. Halleluiah, amen. Lungkham buaina om nawn lo, nopna vive dim. Topa na khephung ah kong hih bang kong zot ciang hong sang. Hehpihna itna tawh kidim, hong sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zot ciang hong sung in hong domto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khephung ah a tawntung nuamsa ing. Jesu aw, na tuah nuam lua ung. A mawhpi dikin nong sim a, a cing lopi siangtho in nong om a, singlamteh tungah na sisan mal khempeuh kote adingin na bawk khin zo hi. Ko sep um dingin nong sam kei a, nang sep um dingin nong sam hi. Ka hih dandan kong pai uh tak ciangin Topa na ta dingin nong pom a nong sang. Topa kei suah nong piak hotkhiatna tuni-in na mai-ah kiniamkhiat khukdin hong kun mite tungah, nangmah hong zong mite tungah, Topa na mai-ah hong khukdin nini un, na mai-ah kiniamkhiat in hong zon nini un. Kei sungah nong piak hotkhiatna, kei sungah nong piak daihna nopna Topa amaute hong piaksak in ci-in Jesu min tawh kong ngen hi. Kha Siangtho aw, a kha mit a kha bilte hon inla, a diakin ka mipih ka sapihte, ka sanggam u le naute, nangmah hong zuan ngam lo, nangmah kiang hong pai ngam lo mite, tuni-in na aw za in a lungsim kongkha kong hon ta hen. Nangmah kiang i dandan hong zuan mite Topa, aw, na mai-ah numeinu suaktasa na ciahsak mah bangin, aw Topa Pasian, daihna nopna suaktasa in Topa ciahsak ta in. Tuni gupngah kitel lo mite in Jesu Gumpa le Topa in, aw, hong san ni uh suaksak ta in. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung. A kicing lo kam tawh kigen khempeuhte Topa, Kha Siangtho in mimal khat kimte suah bata hong piansak ta in. Singlamteh tungah Jesu hong sepsakna thu khempeuh kicing takin Topa hong hilhsak inla, hong telsak inla, leitung mite kam tawh kigen zo lo, gun le khamte i piak theih loh, neihsa lamsate piak theih loh Topa, Jesu nangmah kiang a nop penpen na khephung panin ah Topa, nang kiang pan Topa nuntakna tui dawnsak inla, aw, nop tawntungna, dangtak kik nawn lohna nuntakna Topa hong piaksak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa na hi ta hen ci-in nong gualzawhpihsa hunte khempeuh a lungdam ko-in, nitak hunte ah zong nong ompih lai ding deih in, na hehpihna phatin lungdam ko-in. Halleluiah, Jesu pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Halleluiah. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Topa mai-ah na kiniamkhiat in, hih thugen na zak ni ni-in na ding na kun inla na ki-ap in. Tuni-in na ngaih pah nai kei pah leh zong, tuzawh kum khat kum nih na ngaih leh zong na kun inla na ki-ap in. Thu hong ngetsak khin ka hih man thu ngetsak lai ding hi. Gupkhiatna i cih pen Jesu tawh kisai hi. Nambat khat Jesu tawh nang na nuntakna na kimuh nak leh, gupngah taktakte nuntakna pen Jesu mah in promote lel a, mite mai-ah phokhia in ah, gen nuam lo pipi mah in gen nuam kei phial ta leh zong a sungah gen lo thei lo dingah Kha Siangtho sungah koih lel ahih manin, nambat khat a thupi penpen in ah kuamah dang in muh kisam masa kei. Pawlpi upate, siate, makaite hong mu lo kha mai ding. Na innkuanpihte in mu lo kha mai ding, phamawh kei, lem zaw kan lai. Nang bek na omna munah Jesu na zuan inla, Jesu mai kiniamkhiatin, Jesu, tunin ka Gumpa le ka Topa dingin nangmah kong sang hi, na ci-in hotkhiatna na ngah ni hong suaksak ding hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei leh.